Engelare nitaasa temborron o teseriani. Ashe. Ashe tenkaraki eng'iriata niting'iria mpaka nepuku results. Ashe. Ore ng'olake nikitaasa siasa naa iworikinono ng'olake layiok pooki linyi. Ashe. Ore enkolong e taata neetae oltung'ani obo otegeluaki metaa ninye orbungei le Kilgoris. Ashe. Kajo nanu ore ina naa isidai, nemaata nanu likae rorei. Ore nanu osina lai naa piitaa iltung'anak le Kilgoris entoki nabo. Ashe. Ore nanu osina lai naa peenyok ilarikok aitaa olosho le Kilgoris entoki nabo. Ashe. Neramati iltung'anak kulingana, ninining'i neyanyiti. Ashe. Kitijing'a olarrabal, ara ng'ole nanu olakeshani obo enaa eniyiololo, naajo itodua sii duo enikitaasa. Naisho pooki ng'ae enashe laatooshoko kura. Naisho oltung'ani leitu ng'ole aoshoki amu kaawoshoki taisere. Meeta ai, ajo nanu kai congratulate ambassador orbalosi Ole Sunkuli. Ninye taata ishoo olosho le Kilgoris aajo peeku ore anijia eyia nemetii oltung'ani oitoki aipinga ina. Aikiasisho amu kitii nabo pookin tenakop naa kuna kishu eramati. Ore eponu lasho osuju tesiadi naa peesheti peeponu sininche aarik ele osho. Neeku ajo tendorrop oleng nche lamayian ntae pookin Enkai, maibung'a osotua, Bas, ashe.